Bapak Ibu dan anak-anakku semua yang berbahagia rahimakumullah. Ulun masih ingat dulu diundang panitia masjid, tempatnya juga di sekitar ini, lebih 10 tahun yang silam. Alhamdulillah sampai ini ulun masih hidup. Umur balum sampai, tinggal beberapa bulan lagi sampai 62. Insya Allah malam 27 Rajab ulun umur 62 tahun. Parak mati sudah. Pian satumat haja nang lah mangamira itu silau kai cu eh. No. Iya. Ini. Atau lampunya tuh tajam. Hadirin yang hormati rahimakumullah. Mudah-mudahan kita semuanya diberkahi Allah, amin. Malam ini kita sudah dengar dibacakan Quran oleh qari kita, anak kita yang masih kecil. Nah, ini pernah pacucuan aja lagi ulun 62. Jadi anak-anakku yang lain bisa mencontoh, ya. Ini orang ngaji, kelihatan abah guru tadi kacapilan dalam masjid. Jadi dipajahi kaum lampu. Orang dudukan pintar ai. Dangarakan inya ngaji. Umurnya berapa tahun? Belum 17 lagi nenek. 17 tahun kurang 5 tahun kira-kira. Paling 12 tahun. Berapa umur, Cok? Berapa sayang? 10? 12, pas tangguhanku 12. 100 dapat hadiah kok. Nah, pesan abah guru nih lawan anak-anak cucuku di sini, termasuk ibu-ibu seberataan nih. Bila ada Quran, mengerti atau kada ngerti, kalau paham ya syukur alhamdulillah, bila kada paham, ujar Imam Nawawi, tetap berpahala. Imam Nawawi guru besar yang mengarang kitab, di antaranya kitab Azkar, kitab-kitab yang lain banyak beliau karang, meninggali kita. Kita mendengarkan Quran itu atau membaca Quran, paham maknanya, lebih manfaat. Kada mengerti, tetap berpahala. Kalau misalnya pian merasa kada ngerti, baca Yasin sebukuanan sampai dari awal sampai akhir, sebuting kada tahunya artinya guru ai. Kaya apa? Kalau dipadahakan kada manfaat, ampihan ai kan baca Yasin jar sidin. Jadi tetap berpahala. Nang mandangarakan, ya, nang mandangarakan nih, sedikit nak ai, sedikit, jangan dihabisi nih, amun dihabisi kapap speaker, nang wow-nya tuh sedikit kurangi. Oh, sedikit, sedikit. Ya. Nah, ini sudah. Ini anak-anak cucuku. Bila acara mulai, inti yang paling awal adalah Quran. Coba lihat pesan Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza quri'al Qur'an. Napa artinya, Bu? Napa artinya? Kada tahu ji ai. Jaka urang Arab, urang Arab gin buai kada mesti mengerti. Urang penduduk Arab sendiri bacakan Quran, inya kada paham jua. Amun kada diterangakan awan bahasanya, bahasanya tu Arab pasar. Arab pasar tu Arab kampung. Misalnya begini, Bu, contoh, kalau pian bahasa Arab di madrasah, "Ya Ahmad, aina tadhhabu?" Hai Ahmad, ke mana kamu pergi? Tu Arab pakai nahwu dan sharaf. Jaka bahasa tu Indonesia. Tapi kalau Arab kampung, ya Ahmad, فين راح أنت يا أحمد؟ فين راح يا أحمد؟ Pian apa mengerti roh, roh, roh? Roh tu artinya ke mana pergi. Kalau bahasa Arab nahwu, أنا أجلس في هذا المكان فقط. Aku duduk di tempat ini aja. Kalau Arab pasar, فين تجلس؟ أنا أجلس هنا بس. Aku di sini aja duduk. Samalah. Makanya kada mengerti. Tu ada kampung ulun madam ke Makkah berapa tahun. Kada ngartinya. مو أفهم كلام قرآن. Ulun kada ngartinya. Karena bahasa nang sehari-hari Arab pasaran. Nah. وإذا قرئ القرآن. Bila sudah dibaca Quran. Maksud sudah ini kada tuntung di sini. قرئ sedang berjalan, artinya mulai ia baca. Nah, yang baca tadi ما وما كان الله ليعذبهم. Itu baca ngarannya. Lain nang sudah makna fi'il madi selesai bamandak. Buktinya sedang ini, jaga ujung ayat. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Nah, itu buktinya pada sedang membaca Quran. Bila sudah dibaca Quran, فاستمعوا له, dengarkan ulihmu, له للقارئ, وأنصتوا, mendengar dan badiaman. Dua. Mendengar, badiaman. Dua. Mendengar dan badiam. Hasilnya apa? لعلكم ترحمون. Bila kau mau mendengar, kau mau berdiam, pasti rahmatku turun bagimu kalian. Alhamdulillah. Bila kita diam, mangaji kada bisa, acil ai. Nih acil manya siapa nih? Coba tes berataan nang dudukannya, bisa lah mangaji berataan. Amun di Tambak Anyar bisa, amun di kampung ulun banyak nang kada bisa. Buktinya ulun malajari sembahyang, Bu ai, ada urang tuha badua. Suruh baca kada kawa, tapaksa diirit. Attahiyatul, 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 attahiyatul. Kahabisannya, guru jar sidin. Ih, Haji Baran, aku samuaan bacaan sembahyang tu jar sidin diirit mulai awal sampai tahiyatul, rasanya asa kawa haja mahapal. Inya bairit, nang cucu atau nang anak mairit, attahiyatul, attahiyatul, attahiyatul. So 200 kali hapal. Paraya 230 gin hapal. Cuma sabuting aku nang kada mau hapal, Ji ai. Napa, Cek? Napa, Wak? Sampai ini mati udah urang ini. Sampai wini kada mau hapal. Kunut. Kunut tuh dia kebanyakan julaitnya. Julaitnya. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتوليت، anta populilit. Dasar kada hapal sidin. Han, inya kada bisa mangaji. Inya kada sama barataan, ada dilajari ngaji samalaman kada dapat, malam kadua kada dapat, malam katiga gurunya panyarikan. Nih, ujar uma menunjuk Quran bilang rabit. Nini kada malihat ah. Ngaliat ai. Urang dibaliti buku mata. Ulun kada mengaji lagi, Mbak ai. Nini mamai, ibu mamai. Bulik sampai belaki kada belajar lagi. Amun pacang disuruh nya kasihan mun takana nang pambabal, ya Allah. Innaka la tukhliful mi'ad. Baca. Innaka la tukhfilul. Tukhliful. Tukhfilul. Tukhliful. Tukhfilul. Turijul. Boleh. Iya kada? Untuk anak nang babal. Makanya tadi baca Alam Nasyrah sembilan kali. Mudahan pintar cucuku di Tambak Anyar barataan, amin. Bila nang mana babal, baca Alam Nasyrah sembilan kali, tangan diandak sebelah dada kiri, habis salat subuh, baca saban subuh, insya Allah pintar ai. Dibukakan Allah hati. Bibinian andak jua ka dada kiri. Jangan sambil bakakacak. Bini muar guru nih, siapa ngurang mangacak susu saurang bungul ai jar sidin. Banyak saat 40 subuh, gena sabelah jar sidin. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na. Tuntung sembilan kali, hanyar malapas. Jadi ujar laki, napa gena sabelah susu ikam nia? Pariannya. Besok sekolah ya. Ngantuk nih, bulikan jin. Nah, lah, jadi pintar ai didangarakan. Nah, oh, kaitu urang ngaji. Jadi nang tuha, bahkan ada lagi hadis Nabi, ujar sidin, urang nang duduk mandangarakan urang mambaca Yasin, sidin kada bisa, cuma muda duduk di higa. Siapa nang panyaringnya? Bini pangulu mamimpin, tanyaring. Jadi pian kada dapat dangarakan di higa. Wa ma liya la a'budu alladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Aku turja'unnya haja umpat. Wa ma liya la turja'un. Tuflihun. Barang ai buhan lihun-lihunnya. Tapi sidin mandangarakan. Ya tu dapat syafaat pian. Nah, itu untungnya. Jadi anak cucu kai barataan di majelis acara kita maulid, mi'ratan, majelis dakwah kaya ini, nomor satu ada Quran dibaca di tengah majelis maulid, mi'ratan, acaraan, tasmiahan, kita badiam. Apa untung kita dapat rahmat. Maka kita dimohonakan kalau tahu. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Hai Allah, urang yang sangat pengasih penyayang. Ha, apalagi subuh kaum. Ya Arhamar Rahimin, irhamna. Abah ada bamalam di cucu kuliah, mandangarakan tarhim. Haratnya jaku urang langgar di sini batarhim suara sing haratan. Sakalinya arwah kaum masigit kita Martapura. Kasetnya dibuka urang subuh. Sakali bang, Allahu Akbar. Ai lain nang batarhim tadi sakalinya. Kalinya kaset Martapura, masya Allah. Zaman ulun masih di sini dulu, sidin masih gagah. Rangkau suara sidin. Ya Arhamar Rahimin, irhamna. Ya Arhamar Rahimin, irhamna. Wa'afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna. Ujar sidin, hai Allah Maha Pengasih Penyayang, irhamna. Nang kulir bedahulu bebangat guring. Aku sin bila nang betarhim lagu meinduh-induh nyaman guring. Sakali bangun pukul 6, oh si bongol jar sidin. Kajanakan. Coba nang, coba, ya Arhamar Rahimin, irhamna. Datangan manya Udin, manya Ijak, manya Samlan. Menjinguk di jendela, siapa yang batarahim? Oh, arwah pakacil sekalinya. Nya antara dua pian, nang disasah urang nih nah harat sama sekali bisa, nang indah mudil urang kaluaran jua di dapur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka kada biasa bang nitu, hanya sekali tumbur datangan. Baulihi umat aku ujar sidin. Nah, jadi itu tadi hasilnya pertama, bila kita Quran dibaca, kita mendengarkan. Alhamdulillah. Minum dulu lah. Pian ni minuman aja jua sambil-sambil. Duduk tuh sambil tatawa-tatawa tuh pakaring jua tenggorokan. Alhamdulillah. Kada bawa bahibur-hibur pian, hari tanggal 11, hari hujan-hujan bisa tangangaan. Coba aja mah, bapak-bapak dan saudara-saudara, kita dengarkan Quran bila orang sudah membaca. Baanam nang taliur sudah nah. Iti liur titik bebulik ambah ke atas. Kayaknya guring orang membaca di masigit tanggal 10. Nah, tadi ada ayat kaya dengar di sini, cucunda Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Luar biasa nih janji Allah lawan kita. Dan tidaklah Allah akan meazab akan hambanya ini. Tahu azab? Siksa. Kalau azab di akhirat, azab kubur, azab mahsyar, nang dahsyat lagi azab neraka. Kalau azab di dunia, apa namanya? Bala. Ini Allah janji. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum. Allah tidak akan menyiksa, Allah tidak akan menurunkan bala. Wa anta fihim, bila engkau wahai Muhammad selalu berada di tengah-tengah mereka. Apakah ada Nabi Muhammad di Tambak Anyar? Kelihatan zahir tidak ada. Tapi hakikatnya Nabi Muhammad selalu ada di tempat kita. Saat kita baca salawat, saat kita baca burdah, saat kita baca maulud difa, saat kita baca maulud al-habsyi, Nabi Muhammad hadir di tengah kita. Maka itu ayat ini berbeda-beda ulama mentafsirkan wa anta fihim. Nabi Muhammad aslinya ada di situ, Allah tidak akan memberikan bala. Kalau Allah, Nabi Muhammad kadada kelihatan di sini, tapi wa anta fihim, Nabi Muhammad berada di tengah kita Tambak Anyar. Artinya kita orang Tambak Anyar suka bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu bersama, salawat itu sendirian, salawat itu berjamaah, ya bersama, bersama itu lebih berkah lagi. Coba pian, coba tes. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Jangan diarit suara berataan. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Yuk, يا رب. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرق. يا رب. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Ini Nabi Muhammad ada di tengah kita. Nur beliau ada di tengah kita. Insya Allah kita di Martapura terhindar dari bala. Amin. Karena abah guru kita sejak berapa puluhan tahun sudah mengumandangkan selawat, jutaan, puluhan ribu, ratusan ribu umat ikut berselawat di Martapura. Kita ikut bersama, insya Allah Tuhan janjinya dalam ini tidak akan menurunkan bala di kampung kita. Amin. Mudahan banyu jangan meninggalamakan kampung Tambak Anyar. Amin. Amun ujan deras di Mangkauk 2 hari 2 malam kada batataduhan, mandasau singalabatan, gugurnya ke mana? Ke Tambak Anyar. Hei. Hari Minggu di mana? Di Campaka. Ujan kada di batang banyu, di gunung aja turun, kasian. Allahu Akbar. Nang kaya itu aja hanyar. Nah, ini janji Allah. Ada yang pakai lagu? Boleh. Coba pian. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Yuk, mari semua. اللهم اللهم صل عليه. صل عليه. اللهم صل. Allah. إذ قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول؟ قولوا رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول. اللهم Ya, nyanyi, nyanyi. محمد يا رب. اللهم Allah. فيا ليالي الرضا علينا، عودي ليخضر منك عودي، عودي علينا بكل خير بالمصطفى طيب الجدود. الله. Allah Karim. بصل عليه. اللهم Allahu Akbar. ثم الصلاة على نبينا محمد الوفي العهود، محمد المصطفى حبيبي وسائر الآل والجدود. budi. Allah shalli ala Muhammad ya Rabb. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabb. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Han, Bu, bersemangat kalo. Itu nang nyata sudah pian bulihi pahala. Di samping ikhlas duduk mendengarkan ayat Al-Quran, ditambah lidah pian sendiri bergerak dan tidak susah pian mengiringinya, dialunkan lagu nyaman mairingi, mandarau barataan. Coba saurangan badiri ka sini. Allahumma, manggatar aja ya kok. Tapi karena berjamaah, yang tadinya ranggau, nang tadinya singit, nang tadinya agak serak, tapi bersatu, bersemangat. Insya Allah bala tidak akan turun di kampung kita. Amin. Nah, ini janji Allah. Kemudian berikutnya tadi, di penghujung anaknda, cucunda membaca, Wa ma kana Allahu mu'adzibahum. Dan Allah tidak akan menyiksa, Allah tidak akan menurunkan bala. Wa hum yastaghfirun. Kalau di kampung itu, kalau di negara itu, kalau di daerah itu, masyarakatnya istighfar. Han. Ayo, tanah longsor, gempa bumi, banjir malam 1 Januari, diungsikan 350.000, 19 yang diumumkan di TV One mati, hancur rumah, mobil 40 kaya sabut terabangan, diungsikan ke masjid, diwawancarai TV One. Uma bibiniannya lintuhut mancongol, kapala jabul. Ini orang sudah kada yastaghfirun. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Hai, ujar Allah Nabi Muhammad, hai Nabi, sampaikan kepada anak-anakmu, kepada istri-istrimu dan anak-anakmu dan perempuan yang muslim, barataan yudnina jalabibihinna, tutupi kepala, sudah ditutupi ulur ke bawah supaya pohon gulu kada kelihatan, apalagi dada kada kelihatan, apalagi susu gerimbangalan. Kaya, kaya, kaya. Uji tuang sayur susu kandal pada timpiko nene. Bila handak ka batang, kelihatan guru bahari handak ka batang. Kaya menyemail lah nih handak ka batang nih. Belakang kelihatan, tahi lalat kelihatan, panau kaya tabah di sini. Misalnya, ulun saban arba lalu di sini. Kelihatan ulun bila ka batang. Nah, laki uma kapala lintuhut kaya hayam handak kana belewa. Ini cumpir handak ka batang. Umpamanya, jangan ada sako. Kamana, Cil? Handak ka batang unda. Susu kada kelihatan. Gulu kada kelihatan. Panau tatutup. Nah, lalakian mintu jua salawar panjang. Kada bisi kamar mandi di rumah, guru ai, tapaksa unda ka batang, jar. Urang mana ngerti kada nyubarang, cuma susu jangan kelihatan. Asa gelianan melihat. Mak, ninin, Mak. Ya kaya kaya. Han. Mandi bulik di tangah timbuk, betapih inggat dada. Ini kepala susu di sini. Puhunnya susunya ditukupi pang nah. Kagak intal sininya. Mungkoi kaya belemika. Ya. Jadi kita melihat itu di layar televisi. Ibu, sudah berapa hari pemerintah daerah belum ada mengirim apa semacam bantuan. Ya, ini sudah 2 hari selimut tidak ada, makanan tidak ada, lintuhut mencongol, kepala mencongol. Dimapa Tuhan handak sayang? Ayo, di kamera urang kelihatan basisimpun membuang libur. Apa kita tambak anyar bungasnya liti bakarudung barataan tahun isuk kada tahu lagi am. Amin. Mudahan kaini uma bungasnya. Apalagi kita parak Martapura. Sayangi ulama kita yang menyampaikan agama. Ujar Nabi, ittabi'ul ulama'a. Ikuti urang alim. Ikuti urang alim. Nah. Kada usah becadar pang, mun becadar ayo silakan kada papa. Ada dua kaul, ada yang menutup sebelah kanan, ada yang terbuka. Kita yang terbuka ada dalil. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan pada waktu ini seorang sahabat itu, nama beliau ini ada di sini. Nah, bailang kanu Nabi. Sakalinya bu ai, setelah naik pakaian sidin ini, oh siapa namanya, Asma. Ini datang si Asma ini. Asma ini binti Abu Bakar. Datang ke rumah Rasulullah, dakhaltu ala Rasul sallam wa alaiha thiyabun riqaqun. Si Asma ini bajunya nipis. Jaka bahasa kita ini tilai. Kelihatan. Nih, kelihatan putih. Kulimbit amun putih. Hirang amun hirang. Tilainya hirang, kulimbitnya hirang. Kada ketahuan nampak. Nang putih kelihatan mampurak. Apalagi inggat katiak. Nini baju sebukuanan cuma nipis, kelihatan Nabi kulimbitnya. Fa'arada anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi berpaling, Bu. Nabi kada mau cangang. Nih kena pian biar guru lalu ulun berpaling lalu sombong guru. Bapaling benyanyi, kau palingkan mukamu, apa tak sudi melihat diriku? Bukan ku tak sudi, ngeri melihat susumu. Han dipadahakan guru sombong, saurang jua tasalah. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Minta banyu guru ai. Mintakan si Udin, si Amar, nih si Timah nih, nah mudahan lakas balaki guru ai. Kada ada maranja-ranja. Nah ja guru, Al-Fatihah. Menyirit sedikit. Iya kalian nah. Ya Allah, minta banyu no guru, baju singkat, kepala kada sing tudungan, dada kalihatan, handak begambar ha pulang lawan guru. Kawa kah guru begambar? Ya Allah, handak disuruh gila guru. Kena tuntung diulah sepanduk nasi gunalan kaya baliho nitu. Han, jadi jangan salah guru. Ittabi'ul ulama. Guru kita walaupun sudah tidak ada kelihatan mata, tapi hadir terus di tengah-tengah kita. Ulun melihat hujan turun di tengah jalan tadi, assalamualaika ya rijal ghaib. Ya syekhi, hai guru ulun si Muhammad Zaini, hadir pian hari ini ke sini. Taduh hujan kalo. Han, ngeri mat hujan, acara hujan nang kaini. Oh, hai. Dimapa tulak nda jar sidin nah. Hujan terus, payung kadada bisi. Kan. Tangguk bisi. Ditangguyakan basah jua. Mun tangguk jaka nyiru mau tatutup. Alhamdulillah taduh. Ulun yakin abah guru tu luar biasa. Guru kita ini sebentar lagi haul. Ini kena hipak manusia di sini. WC kada kasimburan lagi urang bakamih. Hipak ya kalo. Nah, patugas anak-anak ulun buhan relawan. Nah, guru kadada kamanaan, kada talihat cungkungan di situ. Ih, urang masuk kamar bisa hadiahi dari kejauhan. Di situ basasak-sasak, kasihan urang nang hanyar datang buhan Samarinda. Bubuhan kita nang sa-Kalimantan sana aja bakalah-kalah. Ini kita saban minggu paribasa anak singgah sidin kawa. Ibu, tapi haulan guru penting banar. Ih, tahu pada penting tapi sasak. Iya kalo? Nah, amun nang kaya guru Bahar ni awak kaya drum. Basusun kami di langgar situ urang 20. Hapus ja buhan Balikpapan, buhan guru-guru nang sa-Kalimantan aja bajajal di dalamnya. Bari kesempatan. Coba abah guru nang di Banjarmasin tuh dipariksa kakanakan di pangawahan. Ulama besar masyhur di Kalimantan Selatan, murid abah jua. Di mana? Di pangawahan, di kamera kakanakan. Nah, padahal di Banjar tuh hibak Masjid Jame tuh kalau sidin babacaan. Di mana? Nah, jakanakan. Pian melihat gambar abah guru Banjarmasin di pangawahan. Gasan memberi makani urang nang haulan. Kanapa kada duduk di situ? Menghormati, menghargai urang nang jauh. Ikramu duyuf ngarannya. Han, jangan salah sangka kena. Napa jar murid-murid guru di sini Kalimantan pina kada munculan? Urang ada tujuan urang. Di Jamil jauh. Han, tu gin tumbur di Sekumpul. Kasian ja guru Baharan bila siup disalami urang mati-matian. Padahal mak guru Baharannya di Jamil. Letakannya situ. Han, hadirakan hati. Abah Wali tu kalau kita nih ceramah hari ini, jangan guru Baharan nang harat, guru nang harat jar sidin. Guru kita di muka, amun abah guru datang ke Tambak Anyar, maulah hujan mandasau. Ulun ingat waktu sidin diceritakan oleh buhan Sungai Tuan, ulun hadir ceramah di lingkungan situ, bercerita buhannya. Di sini guru ai, waktu haul datu di dalam pagar, ulun ceramah sebarang sini. Ulun ceramah sebarang sini. Abah guru tu hari ini banjir guru ai. Ni langgarnya nah, nang kita acara ini. Ni langgar ni guru kada kawa bakunyung batis. Ni kada ingat sini. Kaya apa ini? Datang kada abah guru? Sampai jamnya abah guru kita datang. Begitu sini sampai ke dalam pagar, waktu handak haulan Datu Kelampayan, rak, habis bu ai timbuk jalan di sana, kadada banyu lagi. Halaman langgar, lingai, abah naik. Al-Fatihah, tahlil. Tuntung doa selesai, bulik sidin, nah ujar banyu, bulikan pulang kita. Babulik pulang banyu. Coba mun kita nang wala nene. Tatap mandasau. Jadi kalau kita nang kada wali, guru kita didepankan. Guru kita didepankan. Bila guru didepankan, kita ikut sidin. Sidin hadir. Assalamualaikum rijal ghaib. Ulun salam pian wali Allah. Ya Syekh, guru ulun, pian hadir di depan ulun. Nah, hujan hilang. Ini tangguk di anak berumahan di anak lampu. Buruk ada hujan, buruk ada hujan. Kalau ape jurang, bukahan pemadam. Hanya lampu makacil terbalik berumahan. Urang tawasul, hadirkan guru kita, jangan kita nang pintar, sidin. Kan coba kita baca salawat tadi, semangat kada? Ah, basamangat karena asa guru kita dihadirkan di hati kita. Sidin hadir. Ulun yakin. Ulun maaf wan pian. Belajar nu sidin tu tahun 82, Bu ai. Di Keraton, umur ulun 23 tahun. Sekarang 65. Ulun kada berani meijazahkan sanad-sanad dati sidin, kada wani. Ijazah Maulud Habsyi kada wani. Sekarang masanya sudah anak-anak bahamburan baca maulid, kasian inya kada bersambung sanadnya. Tunggu tawasul. Bah, ulun ke hadapan kubah. Kalau pian maizini ulun maijazahkan Simtud Durar, tolong temui ulun. Ila hadrati Syekh Muhammad Zaini Abdullah. Al-Fatihah baca. Selesai, Bah, ulun minta izin. Bila minta izin, isyarat temui. Bila pian kada namui, ulun kada maijazahkan. Nah, Asyraqal mimpi datang basurban hijau, babulang, mahadiri handak talaal. Jadi abah guru tu kada gampang-gampang, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Nah, jadi kita yang dekat lawan sidin, ittabi'ul ulama, ikuti tarus sidin. Fa innahum suruj. Mereka-mereka itu adalah lampu. Surujun fid dunya, lampu di dunia. Wa suru apa? Apa namanya? Ittabi'ul ulama fa innahum, mereka-mereka itu adalah lampu-lampu yang menerangi di muka bumi ini dan lampu-lampu yang menerangi di akhirat. Parak lawan sidin, kita duduk di ambin, uma rambut. Kada manukar jalbab lalu. Ada ai guru ai, gasan bajalanan aja. Bajaga toko bajual banyu aqua tu sama am urang malihat. Hen, ulun sakali singgah, udah bapilok, pas tukang jualnya rambut kada sing karudungan, cok kada jadi tarus. Ngalih balilihatan. Kalau meti rambut bahadapan. Kan jadi kalau kita lingkungan orang-orang yang dekat abah guru, rata nang kaya ini. Siapa nang untung? Guru kah pian? Pian nang beruntung mengikuti amanat guru. Tutupi kepala, tutupi aurat seberataan. Alhamdulillah, bungas nang kaya ini. Masya Allah. Apalagi wahini urang maulakan karudung nang barangkap-rangkap. Kawa diulah talu. Kayaknya tapulilit ka rantai sepeda motor. Ulun sakali ceramah di Palihara, buai, baitulakan rabau gugur. Ya, urang rabah. Hanya kakamban tapulilit. Jadi ingatakan pian lah, bila bakandaraan dipuntal ka atas dahulu. Jangan bajuntai. Amun takana sepeda motor sukupi, napa, sukupi tu kada batatalilit. Amun sepeda motor nang barantai itu, tapuntal kada sikung badua nang marabau, rabah. Gara-gara karudung kapanjangan. Han kada salah bamangana pulang, kada bakarudung disuruh guru bakarudung. Bakarudung talilit rantai. Salahnya karundungnya 2 meter. Am, bungas kalo uma-uma nang tuha-tuha nang langkar, nang bamacam-macam. An balum babrus tu nah, an mancilang di badagu pian tu, Bu. Brusan apa ngarannya? Ulun nyambat brusur tawa kakanakan. Brusur tu kaya gasan. Ham, masya Allah, bibinian tuha anum, langkar-langkar, jalbab habang, hijau, kuning. Kan urang maulahakan, nitu kada dipakai. Siapa nang rugi? Kita. Nah, ini. Jadi, wahum yastaghfirun. Nabi kita ini berpaling sidin. Lalu sidin berkata, "Ya Asma, eh Asma, Asma, innal mar'ata idza balagat, perempuan tu bila sudah sampai lah al-mahidha, sampai oleh si perempuan al-mahidha akan masa haid lah, kalau sudah sampai akan masa haid, lam tasluh laha, tidak patut laha baginya, ayyura, bahwa dilihat, minha, daripada awaknya, illa hadza wa hadza, wa asyara ila wajhihi wa kaffaihi, kecuali jar Nabi nang boleh kelihatan muha dan telapak tangan. Hadis yang lain, hattal ku'ain, hingga sampai buku tangan. Ya, nang kaya pian ni nah. Ayo. Nah, itu bini apa? Kelihatan muha sidin. Kami waktu terkumpul di Banjar, di anu, di waktu manasik umrah, karudung bungas sidin. Muha sidin kelihatan, "Ma, ulun minta ampun, kada apa-apa," sidin. "Unda minta maaf jua, guru ai," sidin. Munjua kan pian minta maaf anak ulun, anak pian, apa, ulun baguru di Keraton. Kada batamu sidin, ini waktu umrah, tadi ulun ceramah pelapau-pelapau, kada tahu bini paguruan di lantai, di kursi, kada dipadahkan panitia. Berenai kita jar. Ditahannya guru kalau pelapau, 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 pelapau. Kalau tuntung guru tuh bini guru, ya Allah, minta ampun malah, kada apa-apa aja si denda minta maaf jua. Han bu, bakamban panjang, muha kelihatan. Ini sesuai hadis yang diriwayatkan oleh apa namanya para perawi daripada hadis nang si Asma bailang kanu Nabi. Han, baawak saikungan, bakarudung tapi nipis kelihatan kulimbit. Nabi bapaling kaini nah. Hanya dipadahkan sidin bila sudah haid. Amun balum haid jua nang kaya pian ini balum badusa, tapi bungas mulai lagi halus sudah balatih nang kaya ini, lihat nah bungasnya, karudungnya batingkat-tingkat jua leh culeh. Mun batingkat tuh ba anu pulang di bahunya tuh napa bacahaya napa apa cok. Kan kada dapat 10.000 cuy. Nah, tuh di kawan ikam babrusur leh. Ih brusur dah pangannya tah. Nah, bungasnya digantungi uma bagirarap. Nah nih bagirarap jua, masya Allah. Dapat listrik. Nah tuh belampu banar nih tuh jua sikung nih tuh. Nih nah halus nih nih. Berapa lampunya tuh menukar cok? Han langkar-langkar sampai balaki cu ai kena bakarudung tarus lah pintar lah. Di kalambu marah kada bakarudung. Kada papa baduduan di kalambu. Ujar laki ikam, ma rambutnya sayang. Ma pian gundul. Nah laki gundul jadi dipusut oleh nang bini, gundul gundul. Mati lampu di akhirnya. Iya ada aja panang gundul masih. Hah? Dilatih mulai wahini. Bungas kada? Masya Allah. Inilah perempuan imratun solehah yang mengundang rahmat turun di kampung kita. Wahum yastaghfirun, yang tadinya salah minta ampun, yang tadinya dosa minta ampun, Allah akan segera mengampuni. Bila di kampung itu wahum yastaghfirun, mereka di kampung tu banyak istighfar barataan, Allah Ta'ala janji la mu'adzibahum, tidak akan menyiksa, ma kanallahu liyu'adzibahum, Tuhan tidak akan mengadab di kampung itu kalau kampung itu sudah baca selawat, ingat Nabi, apa cinta Rasulullah, dan kemudian istighfar segala kesalahan. Istighfar bersama, berjamaah boleh, istighfar sendiri. Mana berjamaah? Contohnya, Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ayo mari. Astagh Rabbal, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Kena ada nang mamimpin buhan rombongan Habsyi. Hidup di dunia sebentar saja, tiada yang kekal untuk selamanya. Sampai ujungnya ampat bait disambung pulang. Nah, jadi disambung pulang tuh berjamaah ngarannya. Nah, kena sorangan, astagfirullah, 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 astagfirullah. Ya Allah, ampuni dosa ulun, ya Allah, ampuni dosa ulun, ya Allah. Ulun takut kalau isuk mati ulun dalam keadaan dosa, ya Rabb. Ampuni ulun, ya Allah. Habis baca pulang qul huwallah tiga kali, maka seakan-akan membaca Quran satu khatam. Kemudian tambah lagi jadi 10 baca qul huwallahu ahad, seakan apa dibangunkan Allah rumah di dalam surga. Amin. Apalagi kaum baca 100 kali qul huwallah. Itu berarti orang istighfar terus di kampung itu. Hanyar dibawa pulang tasbih, kada ngalih lagi tasbih. Napa tasbih? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Itu satu kali baca, lebih lagi tambah la haula wala quwwata illa billah, Allah ampuni dosanya walaupun sebilang pasir yang ada atau samud yang ada di muka bumi ini, sebilang pasir yang ada di bumi atau sejumlah buih yang ada di lautan. Itu dalam kitab Sunan Abu Daud, Nabi meriwayatkan dalam hadis beliau, satu kali baca tasbih, Allah ampuni dosanya. Nabi berjalan, bu ai, pakai tungkat. Pada saat itu ada pohon rindang, tak dipukul oleh Nabi, runtuk semua daunnya. Nabi berpaling ke belakang, "Ya sahabat, tahu kalian apa ini daun runtuk semua?" "Wallah wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasul yang lebih tahu. Mau tahu, jar Nabi. Ini daun yang banyak ibarat dosa kita banyak. Ayo, siapa nang kada merasa dosa kita? Dosa banyak, boy, hari-hari dosa. Turun pada rumah melihat macam-macam ada dosa. Banyak dosa kita. Tapi jar Nabi, tadi kupukul habis tahambur daunnya, itu adalah orang baca tasbih satu kali. Bila baca tasbih satu kali, dosanya runtuk, diampuni Allah, bagaikan daun ini habis diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala dosanya, laksana daun ini habis, tidak ada selembar lagi dalam pohon itu. Itu fadilah tasbih. Berjamaah boleh. Coba iringi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yuk, mari. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Berapa kali aja? Tujuh kah? Kami di Masjid Hidayatul Salikin malam besok, buai, di Banjarbaru. Ulun membaca di situ setiap malam Kamis ba'dal Isya sekitar jam 9 WIB. Jadi pengajian rutin, baca kitab Malayu, menghidupkan kitab Malayu, Siyarus Salikin di Masjid Hidayatul Muhajirin Pasar Banjarbaru. Diawali baca Fatihah, Alif Lam Mim, Amanar Rasul, Alhakumut Takatsur, dan Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, tasbih tujuh kali, Yasin dan Tabarak. Pian bila handak bakumpul lagi, datangi aja malam besok, tambang ditanggung masing-masing. Ulun kada manambangakan ka Banjarbaru. Di mana, Guru? Masjid Hidayatus Muhajirin di pasar, biluk kiri sesudah warung Wung Sulu. Nah, biluk kiri, dalam situ ada kolam renang. Di mukanya situ kolam renang, masuk dikit masjid ganal. Itu banyak urang Ulu Sungai, Bu ai, di situ. Urang Barabai, urang Lungawang, urang Bamban, urang Kandangan. Makanya ngarannya Masjid Hidayatul Muhajirin. Nah, diajak bersama. Jadi pengajian tuh langsung malam ini. Tasbih baca, baca. Salawat baca, baca. Kada kena lagi, mahadang bulik ke rumah, belum tentu hidup. Sampai tengah jalan, kok mati. Nah, mahadang isuk subuh timbul di Masjid Hijau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Han, pengumuman apa sidin? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia Acil Isah. Nah, mati Acil Isah, ya. Bintu Gana. Kemana tuh? Pacang ka kubur. Sabulan pulang. Pengumuman pulang kaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna raji'un. Meninggal dunia Pak Kacil Jailani, Tambak Anyar Ulu. Malam tadi sekitar jam 3 mati bakakajutan. Kadada urang pengumuman bakajutannya disambat. Bari supan urang. Nang jelas mah mati. Jadi kita ni barataan pasti matian. Cuma nunggu pabila panggilan. Ada berita innalillahi wa inna raji'un, meninggal dunia Guru Bahran. Mati am. Ulun sudah berapa kali buai tumbur, ada nang mantahlilakan Guru Bahran mati ja. Abah angkat ulun Tuan Guru Jinawi datang ulun ceramah di Amuntai, alhamdulillah jar sidin panjang umur. Napa bah, ikam kutahlilakan ti jar Bahran ai. Jadi jurang asa apa guru dihadiah orang hidup-hidup? Kada merasa-rasa ai buai. Nang hidup dibacakan orang tahlil, jikir, ila ruhi Bahran. Ada nang mahabarakan sampai Guru Bahran kada ka Banjar lagi, sidin stroke. Ya Allah, ulun kada stroke. Gagahnya. Ini betungkat wahini napa? Sakit batis ah. Nih. Nah. Nah. Dia nakal ku catuk kau nih ini. Ini bingung melihat orang batungkat, kawan bakas pondok pesantren. Guru, napa batungkat sakit batis ah? Masa sakit batis, orang diberi Tuhan sehat aja, bukan sombong. Apa ini? Ujar Nabi, "Man balaga arba'a sinin walam ya'khuzil asa adalahu minal ujbi wa takabbur." Nah, siapa umur sampai 40 tahun masih kada mau batungkat, diganti Allah dengan sombong dan takabur. Aku nah diganti abah guru pakai tungkat. Ada kalau abah guru gambar pakai tungkat. Nah, Guru Bahran pakai tungkat. Di sini marasa umur 40, isuk nukar tungkat berataan ke Martapura. Abut kaum menyusun tungkat. Besusun higa WC. Tungkat Su Adul, tungkat Su Ijak, tungkat Su Samlan. Ham, dikira main-main. Urang tungkat itu adalah sunnah dari Rasulullah. Jangan dipadahakan sidin stroke. Dihabar-habarakan habis anak angkat haraan. Makasian abah. Urang stroke tuh kayak ini. Liur betitikan. Mudahan jangan, guru. Amin. Sidin tugas menyampaikan agama, mudah-mudahan diberikan Allah kesehatan jasmani dan rohani. Nah, banyak hadisnya tuh pian. Artinya ujar Nabi, hamlul asa, mamingkatu tungkat itu adalah alamatul mukmin, adalah tanda urang baiman. Beberapa hadis itu ditulis oleh pengarang kitab, apa namanya, Guru Besar Syekh Imam Jalal Sayuti. Ditulis sidin, sidin mufti Mesir. Hadisnya, beberapa hadis tulisan sidin, supaya pegangan kita sebagai umat bahwa tungkat itu adalah termasuk daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkah kita malam ini. Mudah-mudahan panjang umur, bisa kita bertemu bermajelis lagi seperti ini di tempat ini. Alhamdulillah, hajat kita terkabulkan. Malam ini hujan sampai sekarang tidak turun lagi, hingga acara berjalan lancar sampai malam hari ini. Mari kita bersama-sama baca Fatihah, Qul huwallah tiga kali, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Niat bersama kita hadiahkan buat abah kita yang mulia Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani rahimahullah alaih. Mudahan malam ini juga malaikat rahmat menyampaikan pahala kita ke kubur beliau dan kita mendapat berkah dari Abah Guru Zaini. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa ila jami'is sahabah wal qarabah, wa ila jami'il awliya wal ulama, khususan ila hadrati syekhina wa murabbina hadrati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani rahimahullah alaih. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وبلغ وطاب ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم هدية بالغة رحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح آله وأزواجه وذريته أجمعين، ثم إلى جميع أرواح الأولياء والعلماء الصالحين، خصوصا يا الله إلى حضرة شيخنا وأستاذنا ومربينا Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani rahimahullah alaih. Ya Allah, semoga kami bermanfaat, dapat berkah daripada ilmu beliau. Ya Allah, ampuni dosa kami, ya Allah, dengan berkat wali-wali Engkau. Ampuni dosa kesalahan kami, zahir batin kami, dengan berkat Sayyidina Muhammad khairil anam dan dengan berkat guru-guru kami, ya Allah. Ya Rahman, ya Mujibas Sailin, ya Ilahal Alamin, ya Khairan Nasirin, birahmatika ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Ulun minta ridha, minta ampun, minta maaf lawan pian ibu-ibu bapak sekalian dan anak-anakku, kalau ada kata-kata Abah Guru kurang berkenan di hadapan pian semuanya. Mudahan ada umur panjang bertemu lagi. Selamat jalan kembali ke rumah masing-masing. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.